Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tun arekkán hóbor loi ailum, aiyá Mondur hóbor. Aijja 30 tarikor din hóbor. Mondur ziyán Suiza asé, Sudardiya. Sudardiyar manúic ehón bekkún de asé, sibil sonduk de giyé goi. Bekkún hoi fari de hotá, hoddúr de asé, Farampuri loi giyé goi. Te Farampuri zedún manúic Suizattún loi giyé goi, manúic hítarattún mobail accíl, toi hítarattún sompotti ókkol accíl, ziín átor mazé tiañ, cúna accíl. Híinoré bóle Moge dhahañtittú góliyaré sulai salai lefélaiyé hoiyaré, Gónzingor mazé leikké, Mondo Daily News midiyattú leikké, aijja 30 tarikor din. Ottún híyan leká asé. Amottu nizottú lekédde Mondur ekan binir, Mondur mazé óilde Suizar, Suizattún de asé, AA r hókumor zoriya, AA michong, AA order goronor zoriya, Big Here Julailan Sethoyani giyé goi de 26 tarikor mazé, ze manúiccún AA r hókumor zoriya, ze manúiccún híntun ei Suizattún zou foijjé, Rohingya sibil song osu, Rohingya refugee ókkol eriya hítarar lekkain fúne cuiri gore AA thapo uniga demmiya lulu luya tin sing kedelo. Kudain fúne te ere de asé ziín 26 tarikor mazé Suizattún zou foijjé manúic hínor lekkain fún, telifón, átor telifón, addade cúna, cúnar uore tiañ foicá ziín asé eriya, híinoré de asé, bekkúnoré lefélai di híin de asé, manúic uggúaye telifón gorí, oinno zagattún ekzonottú lefélai di arekzonottú ki telifón no táke, táke sura sura gorí raikké de híintu de asé, telifón gorí de asé, midiyaré hoiyé bóliyaré, midiya de asé hóbor yiánor mazé leikké. Aró ki lekér bóli hoilé yiánor mazé sibil songfo, yuagani tuefo eiga ami thore. Hóde farattún fararé hálas gorí dibálla, ei nize bade hóde order diyé, order di bade hítara sef zone banai raikké diriya, Moge sef zone banai raikké de, ehón Farampurore banai raikké, Farampuror mazé 318 niya, sidure kuñibi, pupi, mepi ore. Ítara hóde, Moge hóde, añára hóde sef zone banai raikké de, héçe hóde añára modot goríyaré foóñsai diyum, kuñibi, pupi, melo, piyore. Ítara hóde, añára modot, Moge hoiyé de eriya, Mogor bagi hóde ki, añára hóde modot goríyaré, tuáñrare hóde foóñsai diyum, en hoiyé bóle. En hoi bade Suiza osuga Rohingya tún ronjo lao. Hóde Suizattú hóde Rohingya 3075 yuagani thojjare, hóde farattú hóde neli giyé goi. Lam are rastar mazé ei tata dugaras. Sisi jare rastar mazé hóde Moge de asé talac goijjé, sisi goijjé. Ítarar gaa, ítarattú ki asé, ki nái. Híinoré de asé sisi goijjé diriya, Mogor, ítarar, Mogor bagi ókkole sisi jare re, fúni gore, tin laibare. Telifón hóde lefélaiyé, cuedi, wó sinthara, tuile, cói uthabare. Hóde cúna ókkol fini rakíle, híin hóde lefélaiyé, kúliyaré hóde lefélaiyé. Julai 26 yani fizin, kudan cuntu keduga, tuye, piya, piya go, DMG go biya ba. Hóde 26 tarikor mazé, din, AA r hókumor zoriya, farattún eri diye foijjé, Suizattún, hítara nize bade sokói deikké de, ze maincóttu malsá banai lefélaiyé, híine de, hítara de asé, DMG midiyaré de asé, hoiyé, hoiyaré leikké, cenore osugare fúni, lei alo cime, añárar daitto hóde, telifón hóde 475 óibo. Ziín Suizattú de asé 3000or uore manúic de asé, óre bodoli loi giyé, hítara rastar mazé sisi goríyaré, Telifón 475 faiyé bóle ítarattún, 3000 or uore, 4000 maincóttún eriya, oinno oinno hóbor mazé 4000 leikké. Sinse, သင်ဆင်ခဲ့ရတာပါတဲ့။ တချို့ဆီမှာတော့ ဝတ်ထားတဲ့လူလည်း မမြင်ကြဘူး။ Hodúnottu asé, ere luwa raikké de hodúnottu asé, no fa bóle, cúe go ဝတ်ထားတာ တွေ့ရင်လည်း ချုပ်ခိုင်းတယ်။ Hó cúna ókkol findi rakíle yó ehón de asé tará, hóde kúli do, ချုပ်ခိုင်းတယ် bóle, kúli di felaité hoiyé. Te cúle hodún asé susar gorí rakí faijjé, rakí faijjé, zetaráttu deikké, ítara bekkúnottú lefalai dile yó te cú. Miyá laibo hodúnottu hóde no fa, fúo, suejuo, tin si duare. Hodúnottu hóde cúna siyol, adda asé telifón, bekkúnottu asé, logiyo goi, hansa, emiusa gar, emiusa lekkain fún ne, kala tambu tin. 20 ကျော် တန်ဖိုးရှိတဲ့ ငါးမွေးသား။ Hodúnottu hóde telifón ókkol, ere 20 lak tikka, 20 lak tikka tiri telifón adda asé, ehón hodúnottu cúna de asé, 8 anar be cúna, 4 anar be cúna, zettu zendilla faiyé eriya cúna ókkol. Hín bekkún de asé, ere, ငါးမွေးသား, ငါးမွေးသား mani adá thíkoilla cúna eriya. Sueju, golat siyol. သင်ဆင်ခံရတဲ့ ကာယကံရှင်က ပြောပါတယ်။ Hodúnottu zattu zendilla faiyé eriya cúna ere 8 anar bót táibo, 4 anar bót táibo, hambul táibo, telifón bóut dilla damor telifón ókkol no táibo niya. Te héndilla héndilla jinis ókkol bekkún de asé, Moge hári lefelaiyé buli hoiyaré asé hóbor iyanor mazé lekké DMG midiyattún, Mando Daily Newsottú lekké diriya, MDN midiyattú lekké de, DMG midiyattú no, sorry. Emiusa လက်ကိုင်ဖုန်း 400 ခန့်ဝန်းကျင်နဲ့ လက်ဝတ်လက်စား ရွှေထည်ပစ္စည်းတွေ သိမ်းဆည်းခံရတယ်လို့ ရွှေစက်အုပ်စု ရိုဟင်ဂျာအသိုင်းအဝိုင်းက အများအပြား ရှိပါတယ်။ Hóde cúe zar ósuttún, 400 foijjonto telifón aró cúe giya cúna mal somana de asé, beca beci logiyói buli hoiyaré de asé, kintu aró oinno maincé yó de asé, hoiyé buli hoiyaré leké. Egúlo ကိုယ်ပိုင် လက်ကိုင်ဖုန်းနဲ့ ကိုယ်ပိုင်ရွှေတွေ သိမ်းဆည်းရတာကို ULA က အကြီးအကဲတွေအထိ သိရှိဖို့ Endilla fúnittu añárattún telifón ottú cúna candi mal somana lefalai de hín, er ULA r zin boro asé, hítarattú hóde zanon sa, iín hoiyaré endilla gorí leké သိရှိပြီး သူတို့ပစ္စည်းတွေကို ပြန်ပေးစေချင်တယ်။ Ítarar malik, er boro ókkolottún ítara zani baade hóde iín, Rohingya ókkolor mal somana, rufa cúna, telifón iín hóde wafes don sa buli hoiyaré de asé, MDN midiyattú de asé, telifón gorí de asé, héçe ar maincé hoiyé buli ar iyanor mazé lekér. ဖုန်းနဲ့ ရွှေ သိမ်းဆည်းခံရတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေက သူတို့ပိုင်ပစ္စည်းတွေ ပြန်ပေးဖို့ AA ကို တောင်းဆိုလာတယ်။ Hóde Rohingya ókkolor telifón adde mal somana ziín de asé Moge tin gorí logiyó goi, híin de asé Rohingya ókkole er lidar torfottún de asé mager eriya. Ei aijja ke dui kuin sing sisibi foto pi balo pi bare. Hóde er boro ókkole hóde, gorónor mazé lami aré hítarattún fusá asar gorí baade hóde inore hóde Rohingyar mal, Rohingya ókkolore hóde wafes loi do hoiyaré lekké. ရွှေစက်က ထင်းရှောင် ထွက်ပြေးရတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ လက်ရှိ မောင်တောမြို့ မြောက်ပိုင်း ရွာတွေမှာဖြစ်တဲ့ ကျောက်လက်ကား Cór leká hoóde de asé giya, ki de Darguar Dhil. Ehón Cuezattu logiyé de hín de asé cór lekár mazé asé bóle, cór lekár mazé asé, Darguar Dhilor mazé asé, Darguar Farariya. Yíanor mazé asé Menglaji, Menglaji mani giya Farariya, Ferampur. Pimpiu, Pimpiu Ceyuwa, Pimpiu Ceyuwa hoóde yían honnán hoói no farir, Batai, Cóne, Satin, Cóne, Mera, Uñya, Kulung, yían elói tiyé bade. Ehón de asé ziín Cuezattún manúic ókkol logiyó goi, hítara ehón Darguar Farar mazé adde, Ferampuru, arekkán de asé Pimpiu hoóde yían hon fara, Rohingya farar mazé, ki hoór no hoói no farir. Hítara ehón de asé madrasa adde, Batai Cón mani madrasa, madrasa asé Satin Cón, ar de asé Bormir iskulor mazé asé hítara raikké bóle gúrore. Zula 30 ရက်နေ့ နေ့လယ် 2 နာရီ 45 မိနစ်က ယခုအချိန်အထိ မောင်တောမြို့ Aijja 30 tarikór din 2ta 45 minitor mazé ehón Mondur mazé de asé Cueza Ceyuwa, Kungka Yuwa, mane Toi Cueza mazé Kúngar fara ekkán asé de, yíanor mazé asé Mil Aunni re. E Kúngar fara mazé bóle ehón 2 bazi 45 minitor mazé asé, oin zoler Rohingya nimiya Miku ni thola, Rohingyar gór ókkol fura di féla de óibo de eriya Moge, Rohingyar gór ókkol uttú de asé, ehón de asé, giya ókkol, dúa ókkol bairor bóle Rohingya nimiya go, miku thonni da ore, miu bogani, bidu diga, minde. Hóde Kúngar fara mazé ehón oin zoler de hín, Mondur thongottú de asé, maincé dekér buli hoiyaré de asé, hóbor iyanor mazé leikké. Mondur thonor maincé ehón dekér eriya Kúngar fara mazé asé, oin zoler de. Miu kanta uga bebare, hóde thonor manúic uggwá hoiyé buli hoiyaré de asé, iyanor mazé leikké. Te hóbor de iyan endilla or de, endilla Busidongor mazé manúic ókkolore de asé, dóri loi giyaré, telifón oti, mal saman oti, bekkún hári loi félaiye, gór bari bekkún fura di félaiye, Mondur mazé endilla gorédde dahá zar, ere, Cuezattú zedún manúic giyé goi, hítarattú telifón, 400, ar de asé cúna fati bekkún loi giyaré, tarare tin farar mazé diyé goi, ar fara de asé, fura di félaiye, 2 bazi 45 minitor mazé bóle, ziyán Kúngar fara asé, Kúngar fara de mazé oin zoler de yián, maincé deké, thonor maincé deké buli hoiyaré de asé hóbor iyanor mazé leikké, te hóbor iyan de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor de asé, ekkán hóbor me ekkuare lamba gorí aró hóbor de bái, tumi fúnto mone bái, indi fúniba, fúnto mone no hodi tarattú no fúniba, dir ekkán lamba gorí hoi gile goi fura, igo baiththá baiththá mazé de maincé tumi fúnto muckil zagoi. Assalamu alaikum.